Sanamkela Avalanche of Grace kama lam ndithenjiwe molweni. Sizafunda imizekeliso ye-11 namhlanje, ivesi yesibini. Sisaphethe umxholo wethu wokuzithoba. Ithi ivesi yesibini, wafika ukhukhumala kofika ucucezo, bunabathozamileyo ubulumko. Ake sive ngwelikaJoji ye-NIV ithi, when pride comes, then comes disgrace, but with humility comes wisdom. Xa sithatha amanyathelo okuzithoba uYehova, senze yonke into efuna nguYehova, sizisilumko. Itsho ivesi. Singade siwe siphalale elizweni ngenxa yokuziphakamisa, ngenxa yokuzikhukhumalisa, sithi asizumkhonzo Yehova, sithi esiqala into ukuthi masikhonze yena, esityisa uba masikhonze yena, sithi thina sizosuka ekukhonzeni izithixo, sizosuka kwizinto uYehova asikhuza kuzo, izinto asizaziyo nathi ukuthi akazifuni, siziziyatha ngeJubane. Ithi sizakuwa, masingavumeni ke ukuthi sithi siwe. Asithatheni wisdom, sithathe ubulumko bokuzithoba kuYehova. Africa, South Africa, asizithobeni uYehova, sisukeni kwizithixo, sisukeni kwizinto ezingazukholisa uYehova. Senze njani? Sifane nonyana wolahleko. Unyana lo wolahleko wazibona ukuthi nje ayisephalale kakhulu. Okokuqala waba rebellious. Wazibona into yokuthi uye wabe bendlobongela, ubundlobongela bokuthatha into zakhe ufunele fala kutata ke ngekafi. Nathi bubundlobongela ukusuka kuYehova. Yona nto ufuna sirepente, siguquke. Leya le humility isifuna siguquke, thetha nathi nje directly. Sifanela la mzekeliso walo mfana olahleko. Umfana wathi netazibona esidla nehakho, wathi ayibo, wathi not, wathi it's not my portion. Wazibona futhi into yokuthi nguye onoxanduva lokutshintsha impilo yakhe. Sithi abanoxanduva oluqala lelokuthi sibuyele kuYehova, sithi sixolele Yehova. Ake siqale kwivesi 17. Uthi ke kaloku yakubuyela ezingqondweni, akuba nje sibone nje into yokuthi impilo zethu ngoku zimbi, ubomi abuseyiyo le nto ebesicinga buyiyo. Masibuyeleni kuYehova, uzasamkela. He's a God of the second chances. Yabuyela engqondweni yakhe, wathi ufana kanene bangakanani abaqeshwa bakathi, abaqeshwa bakabawa abadikwa zizonke. Acinge emva, ahlutha zizonke, kanti ndim lo ndisifa indlala, imali seyiphelile, elalifa elithathi bambetha lampetha ilizwe. Nathi ama-choices wethu nethe njena asifake engxakini, masibuyeleni kuYehova. Asibuyeleni kuYehova ndikuxelela. Wathetha nesiXhosa, wathi ndiyawusuka ndiye kwawo, ndifike kuye ndithi ndonile phambi kwakho, andisafanelanga ukuthi ndibe unyanakho, ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa bakho. That's wisdom, ubulumko emasibufunde kulo nyana olahleko.
verse 20. Isuka ke yaya kuYesu. Wayiqala wayicinga apha engqondweni. Yafika apha engqondweni. Wayicinga apha engqondweni, lamsebenza. Wathatha steps. Action, faith kaloku without works. Must work it. Siyekuthetha nje sihambe siyenze lento besiyicinga. Endiyithandayo kuYesu lo sibalisela lo mzekeliso lona nguwo namhlanje andiyazi captivity okuyo. Zininzi captivities, kodwa mayingakwenzi ukuthi mayikwenze namhlanje into yokuthi uzithobe. Awufumani le video? Funeka uzithobe. Uyele uyahova. Uncedo lwakho alikho ebantwini. Ifavor uyahova uzawubonisa ukuthi yaphaya naphaya napha. Umuntu oqala ufuneka uzithobe kuye uyahova. Ithi verse 20 wasoka ke waya kuyise. Ke kaloku wathe isekude uyise wayibona. Wavelana naye. Wayikhawulela. Wathando lwakho uYesu Kristu xa sibuyela kuye yasikhawulela. Athi jonga umntana xethwe lilizwe. Nangu umntana asamkele uYesu. Yasamkele uYesu xa sibuyela kuye. Uzasamkele uYesu. Ungeva nje abantu bethi into engekho. uYesu uzasamkela xa sibuyela kuye. Uzakwamkela uYesu xa ubuyela. Wayikhawulela, wayigona, wayanga. Amnika into ekudala irhalela uthando likaTatakhe. Asibuyeleni kuYesu sizofumana uthando. God is love. Verse 21. Ke unyana wathi kuye laa nto kudala irihesi. Ufuna uphume naye phaa entliziyweni yakhe. Ukuzithoba oku. Ufuna ukukhupha ukuzisola kwakhe kwizigqibo ebezithathile. Mandithi ke ngoku nathi yiyo laa nto ufuna sibuyele kuYesu sithandaze sigoqa. Sitsho sithi Lord sixolele sonile apha nalapha nalapha. Senze sibe ngabantwana bakho. Sonile sahamba sawukhonza isithixo. Wathi bawo ndimonile uThixo nawe ndikonile. Andisafanelanga ukuba kuthiwe ndingunyana wakho 22. Kodwa uyise wathi kwizicaka zakhe khawulezisani nize nesona sambatho sihle. Wow, beautiful. Jesus ufuna sibe bahle. Athi makekuze lala ngubehle. Coat of many colors. Glory, glory, glory. Hallelujah. Wathi makuze nesona isambatho esihle. Nyamambathisi. Nifake umsesane emnweni wakhe. Hallelujah. Nezihlangu ezinyaweni zakhe. Wayesahamba ngenyawo. Kwakusekunzima. Xa kunzima masithathe umthwalo wonke sibuyele kuYesu. 23. Zeke nize nalela thole elityetyisiweyo. Ningathathi nje noba leliphi nithole. Nithathe ithole elityetyisiweyo. Oh my God. Nilixhele, nitye nichwayite. Yesu lo luvuyo picture yethu le xa sibuyela kuYesu. Uba usamkela ngengalo ezinobubele. Athi makakhethe ingubo ezintle sombathisi. Ngoba usibonile uba sichithekile kwizigqibo zethu.
24 wathi wathi niliqhele nitye nichwayite, kube khona i-celebration yomhlaba nomona omnye oguqukileyo ezulwini, kuba khona ipati yomhlaba, i-celebration ngomona omnye. Masibuyeleni kuYehova, masibuyeleni kuYehova, masizithobeni, sibuyeleni kuYehova. 24 kuba lo nyana wam ubefile. Sifile kaloku xa sikude kuye, xa sikude kuThixo sifile, kodwa xa sibuyela kuye sikhetha ubomi. Xa sisuke kuye sikhethe ukufa neziqalekiso. Xa sisondela kuYesu sikhethe ubomi namathamsanqa. Kodwa lo nyana ebefile wabuya waphila, belahlekile wafunyanwa. Baza ke bona bachwayita, avuywa. Verse 25 ngeyona inkulu yayivela emasimini, kwathi yakusondela endlini yeva ingoma inokududa, yabizela kuyo esinye kwizicaka, yasibuza ukuba kwenzeka ntoni. Isicaka sathi kuyo, umninawe wakho uwile, ke uyihlo uxhele elona thole lityetyisiweyo, kuba ubuye wamzuza ephilile. Masiphele lapho. As long as unyana wayifumana isizathu sivile into yokuthi ubuye ephilile, into eyifunayo yaWava ukuthi masibuye simamkele kwangoku siselapha emhlabeni sisaphila. Singacingi fanele uba sizawuthi sawubhubha bekhane simamkelayo uYesu, sibuyela kuye. Masibuyeleni kuye, masizithobeni, masizithobeni, masizithobeni kwi-end times. Sizithobeni kunjanje, sizixelele into ukuthi sizithobile kuye, sizibone ukuthi sichithekile. Sibuyele kuYehova, uncedi wethu kuYehova, uncedo lwethu luvela kuYehova, umenzi wezulu.